Mae Clark yn mynd yr ail filltir dros glwb rygbi Llangenech. Fel trysorydd, mae'n delio ar materion ariannol ac yn trefnu'r holl ymdrechion codi arian. Mae'n chwarae rôl allweddol wrth drefnu digwyddiadau ac hefyd yn reoli cyflenwadau'r siop fwyd wythnosol, cydlennu tlysau, trefnu teithiau grŵp oedran a cyrsiau hyfforddi. Ei fod yn gweithio i ffwrdd drwy'r wythnos ac yn cydbwyso bywyd teuluol, mae'n rhoi amser ac egni di-diwedd i'r clwb. Wir glod i'w deulu a'r gymuned. For the past 7 years, Dave has successfully led and managed all junior cricket operations at Ammanford Cricket Club, overseeing 11 boys teams, 2 girls teams and the All-Stars programme. He coordinates coaches and team managers to organise winter and summer training, league and cup fixtures. He ensures kit, membership and first aid requirements are met to enable over 140 juniors enjoy the sport across 135 games and 360 training hours annually, equating to around 9,000 hours of activity, positively impacting community health, well-being and social cohesion. Mae Ann wedi rhoi dros 20 mlynedd i glwb Merlod Dyffryn Aman, gan wasanaethu fel Comisiynydd Ranbarth a threfnu gweithgareddau wythnosol. Mae hi'n hyrwyddo cynhwysiant gan sicrhau bod pob plentyn yn teimlo ei fod yn cael ei werthfawrogi. O dan ei harweinyddiaeth, mae'r clwb wedi meithrin pencampwyr byd a marchogwyr sy'n cynrychioli Prydain a Chymru. Y llynedd arweiniodd am ymgyrch llwyddiannus yn codi dros 20,000 o punnoedd. Mae Ann yn cyfrannu'n ddiflin at y clwb gan ysbrydoli'r aelodau a chryfhau'r ymdeimlad o gymuned.